Ya, inilah untuk penampilan perdana, yaitu Asmaul Husna. Asaluka ya man huwa wawuladhi la ilaha illa huwa ya rahman ya rahim ya malik ya kudus ya salam ya mu'min ya muhaimin ya aziz ya jabbar ya mutakabbir ya halik ya bar ya musawwir ya wakar ya qahar ya wahab ya razzaq ya fattah ya alim, ya qabid, ya wasid, ya hafid, ya rafid, ya muhid, ya munir, ya sami, ya basir, ya akam, ya adlu, ya latif, ya habir, ya alim, ya adim, ya wafur, ya syakur, ya alim, ya kabir, ya hafid, ya mukid, ya hasib, ya jalil, ya karim, ya rakib, ya mutib, ya wasik, ya hakim, ya watun, ya matin, ya baik, ya syahid, ya aku, ya wakil, ya kawi, ya man, ya wali, ya hamid, ya musi, ya mundi, ya muhid, ya muhyi, ya mumit, ya hayu, ya koyu, ya wajid, ya majid, ya wahid, ya ahad, ya somad, ya qadir, ya muqtadir, ya muqtadir, ya muqahir, ya awal, ya akhir, ya dohir, ya batin, ya wali, ya mudali, ya baru, ya tau, ya muntakim, ya aku, ya roku, ya malik, al-muluku, dul jala, al-kikram, ya mukti, ya jami, ya wani, ya muni, ya mani, ya daru, ya nafi, ya hadi, ya badi, ya baqi, ya rasid, ya sabut, saitu wa sami'ul basir. Beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Sekali lagi beri tutuangan yang meriah buat santri, buat anak-anak. Katlah mbak Asmaul Husna.